Uff, chijinso un-elo, ili Karbi atum aphan. 2018 ahut Karbipi aphan rape pen apran endet, jat ta bithekthe. Lapen chuning 2021 bongso Sumila Ronghangpi aphan reng akitisi mei kai do, jat ta bithekthe. Anparta Roy Bakery food poisoning pen ajok rat atum penang an kesung kephonang, jat ta bithekthe. Alar ke Sar Angtong Ingti si jail kedam nang. Bah, lapu alam ili Karbi atum. Kachesong aphan unity avedetlo ma? Ako patumi helang, Langlokso along inut Muriong Rongpipi inut sarpimar aphan police OC ketheng pathu un-e pin kethiji an ba. Tangte lahai ili Karbi atum si areng keso chelang numesen lo ma itum? Inut a police so-arlo aphan kepapho nangji lake aron arat ave. Ladies constable do, ladies constable si pa-on nangpo ke. Alang pilo la-an ketheng nangji. Lasi ladak abangke ili Karbi atum an abang chesong nangji. Ladak ke party alam abang ave, ladak ke APHLC, Congress, BJP, ASDC lahai abang ave, ladak ke abangke Karbi aso, Karbi amonit laso alam pensi chesong-i nangpo. Non le chesongsi pulotangte ili ehem elongle along masi bang nanglang robom pu lake. Lasi ladak ke gender equality. Halaso so-arlo ha so sarpimar aphan ketheng asonthotsi laso police anta la-an lasonthot theng nangji. Homan homan nangpo lake. Halaphan so kivi tangte laphan epilo ur iri pu nangpo. Ladak ke gender equality, gender equality dovek nangji. Lason jongsi chechak bom pulotangte mo ke Karbi Anglong ta Tripura state ason second Bangladesh lo chemanji mo ke. Konane illegal amonit si ladak si nangkachepahemphu lote lake mo ke ilitum alongle lo nangkethiji. Lason thakthak si Tripura along ta Bengali amonit vangpak si nonke hadak ke Tripura kali second Bangladesh si chemandetlo. Even Bengali amonit chot kali, Bengali language si official language chemandetlo hadak ke. Lasi ili Karbi amonit atum aphan nangchenek onglo chesong pilo nang. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Ladak APHLC, Congress, BJP lahai abang ave. Karbi hijan chematha cheraikom pen le chesong lonang. Non le chelangle pulote mo ke bang akhai lo ladak nangchepahemphuji ke. Lasi laso amonit laso a police aphan ta haso a sarpimar areng keso asonthotsi laso police aphan ta theng nangji. Lasi laso please laso video share vek tha.